Apa bro? Pantas satu bawal koin, aduh. Lalemut euy. Lalemut. Oh, aduh. Sawahak euy.
manuk ini masih terkena. Aduh, hei, ikan apa ya? Ikan apa ya? Apa ya? Tuh. Iya, kena ikan segede apa ini? Pantas itu. Bocil, bocil. Pantas itu. Wah, dagingan ya mah euy. Nah, yuk, dagingan yuk. Wah.
boy. Mantap bro, mantap babon euy. Pak ngiring mancing pak. Itu ka dia nih asak sapean saket teh ka dia. Mantap bro. Waduh.
Ini kolam bener-bener lapak babon bos. Gede-gede asli. 5 jarian. Gak nyangka pinggirnya banyak eceng. Sama saya dibuangin ecengnya dulu baru dipancing. Kena bos. Rang weh. Pak, koma Pak. Pak. geng hek. Tah, ya hasilna tah najan alit-alit oge alhamdulillah kasontenkeun nama lumayan tuh. Alhamdulillah gara remuk kah. Tah ya hasil pakirno. Ya, atuh nuhun